ХӀанз кейсаш хьайийлац цо. А? Со вац, вообще йила хӀама. Осман. Воккха мо вар хьо, аш шин вац. Вац. Сенна леладу Ӏа бежа лузар? Никаш хувцаш е. Зачем? А, ну ладно. Микрофонаш Ӏайоаеш е. Ну зачем? Хьан яр хийца? Сэр. Фу дац? Харц ба Ӏа язъяь. Вместе ДНК мисла. Red ДНК. Нормальненький. Кхетац. Ала Discord. А готово, а то. Хийцац. Discord хийцац. Со волчун хийца, я, слатта же. Discord чу. Discord чу латт, укх хьай волча. Ӏадешал по буквам. Red, нижнее подчёркивание, ДНК. А, хорошо. А мишта латт? Мишта латт? ПНК латт со волча. Да, со волча ДНК латт. Не успел, короче. Твой коварный план не сработал. Короче, прямой эфир дӀайолаяьй. Мат, не мат, вообще тут не надо. Бля, ракшта мо йолаяьй прямой эфир. Ам дар, цун къабзат, статисташ бац, цига хьабарча. Да, тха балар цхьа вай, тха кеш тоже. YouTube ӀочувоагӀа. Дур йо, хӀунда тӀа хьожа чо это сделал. Хьайгара латтаса, хьайна эхь йо, да, вот, тха кегар ба Ӏа йо. Воккха рак ва, я. Всё. Сюда откроем прямой эфир. Должен знать, а. Из да сосиска мо дац а ди. Цу чу гӀолла деттарг должен из. Дехьа балконе. Ага. Гранат Ӏочутесса, из вокхачо хьачутесса гранат. Вокхачунера хьалха иккхай, из иккхар сайра мотташ, ӀокӀалвода, ӀокӀалвода сайра иккхай. Ой, да, кича. Школе дохуй? Уггаз дика да, хет сона. Амма компьютер хьалханар яхьа. Е? Цун да, я. Нормально, цун да. Видеокарта ма. 680, да? Садар мод да. А, да, 680. GTX, хуйня. Се пирог сан доахдар, да? Сбоку вентилятор. Что я? Сбоку ши вентилятор, ла. А, сона цхьа кхы а латт, сона зӀамига заматас. MSI а дукс. Да, у меня GeForce, этот, не, малая же уже. Гигабит есть, гигабайт есть. А, ба, 1080, а, если как. 1080 Ti дика хургдар. Куда? Дика дехцара. 54 карта. Аз мягӀ ам генис. Майнинг йолча, аз биталас. ХӀанз мягӀ да царна, по 50 дехцан, по 45. Ну, ала мучул, фу дац тхона? Сабр ача дайла. А, да, 89 игроков зависнуть да. Мухаммад Калашников. Пиман, ай, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Мухаммад Калашников. Марша воал. Салам алейкум. О, резиденци ма дехалахь тхо. Хьачувоалача. Верук. Стим, да? Вай из укх зритель. Активный зритель, да? Активный зритель, а. Резиденци хьадехаш ва ер каждый раз. Ала резиденци. Су, чаймал хьадувл резиденци вах со. Шакейш. Йоккха экран. Хьан я резиденци? Ший резиденци хургья-кх вон. Хьал тугаш вац. Эй, Рустам. А вот скамья. Да, ардул вай, Рустам. Скамья, игла лайзави. А, фу игра да? Со хьар ялаш, хьар ду. Да, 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 да. Фу игра да? На выживание играли. А, да, да. Ему и такой же. Мухаммад Калашников. Резиденция Д1 Акаов Йойлой. Лут собирать, гаьна срубить, я, шалаш. А, стратегия, да, на развитие. На выживание, на выживание. А, резиденция, да, говорю. Дела, гидар, а со дукха чайнаш бий. Ваца дехаш. Хьо бахьанца лагать ду йоах вай. Лагать ду шун. Со страшно лагать, да. Мишта, хьа интернет слабый я. Я Рустам гоем, бля, я фераци. А? Оптоволокно начал, а? Космический, а интернет подключить. О, космический. Ещё думаю, скорость мишта я, Осман? Мухаммад Калашников. Медтехимат давай. Мел я хьа скорость? 100, 100 я, максимум. А, нормально, нормально. Ну, со 60 где-то. Wi-Fi ма яц, 60 ма я. Медтехимат давай. Медтехимат давай. Медтехники ма ду. А, медтех юцар. Медицинский техникум. Цихи хила еза резиденция. Шоана чӀоагӀа ловз ма ца вон. Что-то слишком скромно. Можно? Что я? Я, смерть. Аз шушта я, цхьа вагур вуз ИбрахӀим. Суц тӀом беш санна, аз тӀом белгӀай, ну. ИбрахӀим, ты что? Кхачи, хӀама ца хилари, что? Кхаре, кхаре. Я, суд. Ава, мигварс, я. Реза ма вацар. Рустам. Донат са видеокарта иксад ма йоха. Ау. 1050 Ti. Мухаммад Калашников. Медтехника юкса ас. Чай ца малит волшаун ер. А? А мишта? Мишта Ti я? 1050 Ti, бекхан цохкур. С Греф. С Греф. А ху. Тейпа Ti хуцур. 1080 дика хул, вай, Аслан, хул децу? Ti. Муж дохой, муж дохой. Ма хал дай муж бол ектери. Да. Ага. На школу, да? Сулейман Вайнахский. На кого? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Марша воагӀа, Сулейман. На школу. Давай. Мала Сулейман. Сулейман, ну? Сулейман Вайнахский. Лайк поставил. Сулейман, ну, салам алейкум. Салам алейкум. А он тебя слышит? Да? Да, да. Салам алейкум, Сулейман. Почему я его не слышу? За лайк отдельное спасибо. Сулейман Вайнахский. Гелер салам, Маршал Хилл. Салам алейкум, хал дош вану. Ну чё, вайн да вану, Мухаммад Калашников. Сосновки. Сосновки косвал вариант да, я был мага. Сосновку. А после йоах Сосновки. Чё, вы очкуете, что ли, йоах? А ну йоах. Алло. Калашников, и? Алло. Е фиха, Red Coin кая. Новый ник есть. Аз Red Coin ка. А. Рак ДНК хайга. А, рак не дорос я до этого. И статус. Хуц гяцан, чё, я пока. Эй, я Рустам. Сулейман Вайнахский. Ахмед Мух вон Дамаев в Москве. Ну, ничего, ничего. Ну да, жизнь такая. Поддавай. И узлух бу бадраш. И то аш косурс. Ну, ца, вон, ца. А, вижу, вот, вот. Хьач ходар куна гад, да? ГӀули. Со ловза, короче, цӀи йолх. Цхьана дешал. Штурмовать гу со. Хьо ваьжа Ӏуйре, Мухьаммад, да? Лакхе хиннар Ӏокхосса вора, вора. Давай, давай. Они саг вир. Вот ты, брат, да, вот. Ава. Сова, ой, да, вир он. Дела, дела, давай. Убил ты? Тихо, тихо, назад, назад, хьатеш. Ну, слева. Сагет, да, цицикути. Аптечка, нахуй. Сагет, хьая, саг бинтиш, да. Да, ну, каз да яху каса. Чё, яху? Да пистолет, мама. Вули, вули, да, то. Да, да, да. Урод, да? А чё у вас справа вон? Перезарядка, чё? А, вот. Давай, давай. Чего? Ну что она? А, ну, господи. Ладно, понял. Может, так. Ай, вот. Ладно, ну, ну, ещё, да, бля. Бля, бля, чё ты, а, ну, ах, кам, да, да. А, ау, ау. Аз банту гиза этот. Малыш бы. Незаконный. А, Тобби Уолш. Вариш, вариш. Э? Аш лутаться да, так что. Нохчий бари, вайна, вот. Ну, этот, игровой, есть звук. Хьачувоалаш латт, хьачувоалаш латт, хьанор. Йоли. Алексей Пупкин, вож, вож, наверное. Ничего. Ахьмад дерзко хьачуйкхавар цига. Я тебе щас помогу, я. Не повезло чуть-чуть. Ош пен. Оля. Хьавола. Готово, готово. Да, будет готово. Хьасан, подожди, подключаться, отключаться. Хьасан. Алло. Хьасан, вожи. Эй, микрофон не ехай. Алло, фу де микрофон? Хозий шо? Хоз, хоз. Фу де микрофон? Вожи я. Во, во, хьатта. Андар, да, да, да. Ая, ца, аз дукха со микрофон хьаувц, дӀаювц се, шуна ва. Ред ПНК вицин кхаьчдеза. Мас лохаш да, Назра, лом да? Из фу танц, из фу. Шеда, мана, шей тихаря говорится, да. Мас мича долаш да? Вообще, я, хьай жи из решение. Мас долаш да. Рустам, хьо вий хьо цу юкъе? Я, цун, хьагӀадирга, со вообще план вац ке. Ахьмад ва зерг хьай, загӀат цу хьо вий, я, список, со зей вий ховш вац цу юкъе. Если б я знал, да. Хьар дувц веций шуч? Ну, всё. Хасан, где ты? Тебя не видно, тебя мало, мало тебя. Ва Хасан. Я, фу да, микрофон, да, мы. Хасан, хьажал сул хьай. Микрофон дӀайоа, йоа хьай. Аз йоа меца ши цхьа хӀама дац цу штекера, цхьа кнопка оттаяь, походу. Ай, оттаяь яц, о, гнездо биш. Лакхе, лакхе знак кхаьча цун микрофон бу. Хьа цо дӀахозий шо? ХӀанз хоз. Аз ма ца аз, о, штекери, о, къалвал, цхьа хӀама дац цун штек. Со, Хасан, хьа, штӀахи, метта му, метта му. Фу штекер я цига разработать? Папа из или мама из штекер? Бе, я. Готово, готово, заряжен. Ашка, отдохни. А? Цо дан 200 долларов на чёрном рынке. Я? А? Ер фу цанц. Асад. Вас. Рустам. Атта из гата, а? Рустам. О. Рустам, Рустам, хьахозий шо? Хоз, хьанах, фех. Алло. Рустам, атта из готов. Мича вар? Фу, о, аш ты. Ихай моцу. Там микрофон чу, ты там моцу бери. Там микрофон чу, эй, у меня показывает, что Хасан, атта я, Ахмад, атта я. Чё вы? Рустам. Рустам. Аш ба цхьа кегар бо, оштам бо. Ши из йихьозе, Discord йихьозе. Ши из йихьозе. Дела, шу хац. Ши хӀама боши хожи ма. Галочка атте, лампочка лет луцун, хӀама хозу. А ши Discord де, по-любому, хагат цхьа кегар хӀама. Со да хозари. А тут где-то. ХӀанз хоза. Паник, паник. Там хьахозуц, вообще, да, галочка атта ичи. Лампочка же хьале туца ник, а даш къамаьл ду хьахозуц. Рустам. Йоу. Ва, Рустам. Хоу. Атте ецу. Цхьа хӀама те яц. Ас, вагӀас. Хьона гӀоза, Рустам. Сона-м хоза шо, главное, сона хьа хоза шо, да? Ну, да, да. Алло. Алло, Рустам. Рустам. Хьа вахал дела, хьа гӀаза о дад долчу да. Хьа ца гӀазар, дика да, да. Яхий пошта, вообще нур яра, ё, да. Рустам, тхо дӀахози, тхо дӀахози, тос лел, тхо хода. Сейчас, а будет самолёт, что с ним? Корта хьалкхетаргба, хьалкхоссалга. Пропустил это. Сулейман, Амад, где ты, ёх? В Москве дома. Я пропустил, ну, сообщение почему-то. Ма дагар лет лучше лампочка. Мискин цхьа хӀама ала гӀерташ ву кхаьсиг. Ши дӀавагӀа. Бля, цу дог чакхйоалаш ву. Иштта дика янга Рустам. О, вай цхьа шиъ кхоъ. Рустам, хьайна донат хьа из ди, цхьа дика нормально микрофон. Са микрофон дика да, яр ши лерча дукха дика доацаш. ДӀахаза цуни, хьахаза цуни. Хьай представление, я, цхьа патрон тӀа яа волаш цу дохкам. Один патрон тӀа яа волаш. Фиус, хьая герц. Интернет бадар мощный. Ахьмад, хьаоттаве вес. Ахьмад, наӀ хьайийла, дӀавахача тӀема прогружаться дац картинка. Мишта лутац деш саг вери, дӀаваха цу. Малуш. Инфаркт хьатӀадоаккх. Да, хьо бӀарахьежаш вац. Алло. А. Алло. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Ӏалайкум салам. Бехан. А. Рустам, хьагӀ, хьагӀ. А, полностью аляв, да? Дик хосна, дик хосна. Массане уж ма хийцай ваш, вот. Нюкш. Пытас, пытас, да чё это? Уж ма хийцай, а? Са йол сексуальный ник я, са хӀанз. Да, аз хьачувоалача, бродяга, ши тепала. Red PNK ма вий хӀанз. Ца хийцай. ХӀанз хьаз мода я из. Red PNK. Не, бакъда хьачувоалаш са, да, воба. Хьавош. Давай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Ва алейкум салам. Салам. Алло. Алло, алло. А чё там, убежал тёмный сразу? Как я зашёл, сразу убежал. Кто, кто? Свалил, свалил тёмный. Тёмный? Не хочет он с раками играть. Ты, как ты там, Руслан? Йо, маршал, ассаламу алейкум, қалай са? Нормально, нормально, всё. А, ты этот, братан, ник поменял? Чё ты постоянно мой ник спрашиваешь? Нормально же общались, чё ты начинаешь? Сейчас ник сменить, 600 рублей только надо отдать. Серьёзно? Да. Кому платить надо? Я не знаю, кому хочешь. Бехан. Можно и мне. Но если мне, то 1500. Со скидкой. А как ты поменяешь? Ты, я сколько пробовал, так и не получилось. А теперь можно, зайди в настройки. Да не, серьёзно спрашиваю, серьёзно говоришь. Всё, всё. Серьёзно некуда. Я всё захожу, короче, я тебе поверил, как настоящий мужчина, короче, да. Щас, щас. Щас, щас. Баю ду тхо. А, ну чё, Ахмад, Ахмад. Слушай, Маршал, это, у тебя тестовый вообще есть? ПБГ там, вот, тестовый? Нет. А карта зимняя играл уже? Нет, нет. А, хорошая карта. Чё это? Давайте, короче, ливайте это. Вместе будем сейчас играть. Полный комплект. А, у вас, короче, комплект. А чё вы сразу не говорите? Я зря вот столько слов сказал. Впустую. Ну. Ничего, нормальные слова. Чё, тебе жалко для нас слов, да? Для вас ничего, вообще не жалко, просто. Ну что тогда, не жалко? По-братски, по-братски, по-братски. Вот ты представь, что вот мы с тобой друг друга 10 лет знаем, можем такое вот себе позволить немного такое вот. Расслабиться. Слова, слова вот эти вот. Вот такие вот дела, ребята. Вот знаешь, вот написано, в хадисах написано, короче, кто обманывает нас, тот не из нас. Запомни это, братья и сёстры, короче. Ну чё, хочешь кого-то обмануть? Нет, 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 ни в коем случае. А про хадисы говоришь, про всё говоришь. Вот урод, а. Ой, здесь двое тут. Ну вот так же, знаешь, всякое в жизни бывает, короче. И ник может быть плохой, и сам человек может быть плохой. Но это ничего не значит, короче, кто в рай попадёт, а кто будет в аду гореть. Посланник Аллаха, мир ему и благословение, сказал: «Кто сохранит для моей уммы 40 хадисов, тому скажут в судный день: заходи в рай, с каких пожелаешь ворот». Видишь, такие вот моменты тоже есть. Мой ник может быть каким угодно, но мне в судный день могут сказать: с любых ворот можешь заходить в рай. Валлахь, хӀанз тима дехке вагу, лакхе хьалчувоагӀаш шоана. Чо, хьаял админ, бля, чо нас пиш вогӀий? Хьаял админ. А, ну, чо. Ау, блин. Да. Хьо дувцаш, Рустам? Да, завалили нас. Ама. Ну чё? Алло, а да, я сун, ха, права я сун, ча. А, да, мастер, мастер, баночку, брат. А, ну, мишта Ӏокхосса хьо цига? А я ж прозевал. А ты как в Москве? За поворот прозевал, значит. 3 часа обратно ехать. Одностороннее движение, а? Да, дохуй. И чё? Ахмад, хьалуш вий, праваш? Арвался? Да, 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 арвал. Ахмад, вообще, лучше. Алхьамдулиллах. Хеза дий шоана Назрани ковчеге взрыв хиннар? А. Фу взрыв из? Бытовой, что ли? А, взорваться даьд. Гранатами. Короче, не, там взрывное устройство, ну, оттаяь йоах. Из оттаеча хана ший их. Хавтиев вий. Хавтиев вий, цун офиса юхе хиннад из. А чё, он против кого-то конкретно хотел или просто? Не знаю, Хавтиев ба, да, хӀу да машина юхе, минировать деш бола их. ХӀанз уже интернете дӀатувсаш ба, цунна граната тасса царна яхаш, прикинь. Да. ТӀабахийта. ТӀабахийта, тӀабахийта. Ахьмад. Ахьмад. Блядь, къор вуй саг. Дискорд дез, походу. Ахьмад. А. Да хьахоза хьона, инкс уже хьахоза, бекхан хьахоза. Хоза, хоза. Ава, фу хьо со, кхы права яц сона, я. ХӀанз хьахоза цун, права яц сона, йоах цо. Малув? А, да, инкс уже. Даггар. Малув? Маргатти вуз. Яхья, во Сампиев, Яхья, бекхан усо, хьалчӀо. А, дӀахоза цун, дӀахоза цун, тебя не слышно. Как меня не слышно? Не слышит он тебя. Если не отвечает, значит, не слышит. Да. Бедный он. Мишта? Прямой эфир. Жахарме, жахарме, да? Аслан, хьона хеза дий из? Назрани хьа взрыв. Хамало. Пауа. Оппозиционераш, бля, охоту или Ну, дӀадолх вециг. Угыз. Мишта долаш? На школу, может? Давайте в эту, Сосновку, а то слился. Давай. Сосновку. Давай. А вон зато Атос, Атос, прямой Атос. Эфир. Нормально, трюк, а. Цхьан метте тослеваш, так что друг друга прикрывай. Да, да. Куда прыгаем? Да, вот на метке, на метке. Один из раненых. Маяк, ради. Панов Роман Романович. Сотрудник выз. На него, что ли, охотились? Короче, цу ший дӀаотта йоах, дӀаоттажа ихкав йоах, хӀанз уже против, уже Опровержение. ХӀанз уже граната тасса йоах цунна. ТӀаккха ихкав яхаш, иштта вуц. Давай, инкс уже, да, колкла. Блядь, я пролетел. Чё, видели? Говнюк, я говорю, саур, собрат, одна гезда. Чё, Ларис? Я его накажу, я. Шлем, шлем. А, ехе гезда, мол гезда. Усул. Ахьмад, фу йоах автомата? Ахьмад. Аха. ВСС, ё. Наверное, секрет. Может, ещё порожняк, порожняк. Порожняк. Я такая тема. Такая тема. Ага. Кариз. Патрон, хьада, эй! Ой, долго. Устал. Со волча дулдес. А, да, или кхыча долх узу. Ну да, да. Да, Осман вач, а долх вай. Да, цигун, да, да, если алло, общежитие залутать, ой, да. Замечай общежитие. Алло, да. Точка бале, хӀама бале, хьал. Мича ва, Рустам, хьавола, мича ва хьо? Вожа, вожа. Заблудился. Держимся вместе, ну. Эфире. У вас гости. Да? Да. Откуда? Шо хьадаьхкача, чуть подальше, короче, подальше. А вот её хьажала, я малва. Ну что, я вас прикрою. И один сетку. Вон тӀа боагӀаш латт. Сади, сади. Да, да, да. Сона багу. Свернули они, походу. Походу, свернули, свернули. Ну, свернули, куда они? Я не знаю. Укхаза хьатӀабоагӀаш бар уж, они повели назад всё. Они услышали тебя. Да, они поняли, что здесь этот, жахарма, жахарма. А? Справа стреляют. Молодец. Сейчас, сейчас. Уж бу. Разбить цар. На 245 выше. А. Вы? Не вижу пока. На 245, на 260. Первый вообще. Ши хьаваха царца. Баргуян, хьона кӀал бонаш сунжа. Амин, друг. Ну, узихи вуца. В кустах сидит. Походу, или из окна. Бекхан. А. Чё это так? Тховтар это жвицк ца мучаве. Тховтар или здание доли крайне на 320. Из окна стреляет он. Тховту из, тховту. Тховту. Бекхан, во, винничу. Видишь, он из окна вон. Вон он. Внизу. А мы чё, ты где? В здании? Сона юхе цаӀ ва хьавел. Вот во. Я по прямой не смогу там, этот, меня оштрафуют сразу. Попробуем. Цу цӀагӀа вийс. Арсена, удужим ворон. Залутать тӀа дом. Да, да, мича, бекхан вор. О, хьона детташ дий из? Да, да, цу колхоз. Мича кал? Снаружи, снаружи. Во дворе, да? Да, да, во дворе. На 355 где-то. А вон в доме на втором этаже напротив, да, на 350 дом, да? На втором этаже маячит там в окне. В каком окне? Слева? Справа третье окно. С глушака тут в кустах, походу, ещё один. Проверь. Красавчик. Чо лавер вот. Ер вот, ер вот. Красавчик. Хьалелавела со, хьалелавела со. Ё, да. Вот лацвер, вот ла мучар я. Цигара я тхан юкъ. А, тхо тоха. Вела, шиъ вон, во, во. Вела, хьона тӀехьа воагӀаш латт хьона, кӀал вон. Вот цу хьаначара хьавоагӀа. Ага. Справа, справа, вот, бежит. Тхол тхьатӀавоагӀа гонна санца. Тхол тхьатӀавоагӀаш латт. Ара вон, хьархийжа вон хьога. Хьога хьахийжа вон. Ма помощник же был, хабар же Ахмад. Руслан, лакхе вон, тховт вон. Я слышу, слышу. А, слышу. Анцар ва валари. Походу, хьаяккхал деш, да? Ой. Осман, оле прикрыть велус. Поближе к кусту подойди. А, Вия. Валар, прикинь. Пала, вала. А, из ящик, ящик, вон чё. Всё, залутать велус. Ши связь, ай, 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 ай. Хьаниг лу? Муш ши связь. Чана, ши юак. Мала, чана. Бля, игра чу связи. Игра чу активный си. Я, я. Цу гӀаска чу дувцар хос. А, йоагаш хиннай, всё. Цу да гӀаска провод яки, ва, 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 ва. Виорца. Хохлядская сука я, ва, ва. Йори. Мишта Ӏоваьй? Ctrl T тоил. Иштта из, бля. Я, Ctrl T, T, я. Всё время хозаш хиннав со. Я, хиннав. Аха, сон вал. Эй, я зона, бля. А, хоза поднимается, я. А, хоза дӀадувцаш, ва, и гӀаски он тӀа дувцар, тӀа водиш латт. Ой, мот лица была, я. Да, серьёзно. Алло, зикъи доал дом ди, да, хьона напротив доал, Осман. А. Хоза, цун кӀал улхьан цхьа ящик. Алло, третье окно би, справа третье окно. КӀал улхьан ящик, цига дӀатӀавоал фуд. Или Руслан, хьо дӀатӀавоал вай, цига цхьа вийнача дӀатӀавоал. Цунга фу хьажал. Хьавалаш, праваш, хьалой аз хьона, Ахьмад. ДӀаденнад аз хьона, цхьа ши шу хьал, праваш, да. Сона ме нах. Яни. Хьавал, мичай. СКС М16 я хьона волк. Я, что патрон там же. Хани сога, Аслан. А, Аслан. Азма, хьаволе, доху, доху. Машин ери хьога, Осман? Ери. Валим, валим, валим отсюда. Что, УАЗик латтус? Айри. Мост, мост отвяжешь, по-моему. Или савдял, дуй. Да, мост полна долгий. Давай, давай, по-другому, по-другому. А укх чачха, укх чачха. Запас. Ай, сам да, дол. Нава. А, бедный пошёл, надо будет тебя выручить. Я полный бак его. Если бак же оружие, ладно. А? Бак ча? Прямой эфир я. Саг вий? Шиъ ва, эш. Кхоъ, кхоъ ва. А сона указывают, винца. Хьал мегац раш, игровой я. Со вообще отключённый я, зам, я даже не знал, если честно. Ай, бехаз, аменди. Аян со винтул да, аян дон. Что, ты? Так, цига ваха ва. Хоза вийр вай, просто центр обозначить, а? Просто. Хоза вийр. Хьар тузла керта кхийттар цу видео. Хоза кхийттар, первый чу хоза кхийттар. Второй кустах добить вар, а вари? Аз вырубить вар, аз второй вар. Аз вырубить ваьчул да, Аслан добить вар аз. А, ши валар аз. После тебя. Алейкум салам, товарищ. Алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Подтверди, может, лучше делаем, ва. Герзе. Рустам, стримы хьалал со селфон. Разочарование. Разочарование. Порнуха в прямом эфире ели. Порнуха, что, я, бля. Рустам, тхо, а виза лутаться дежурал же, да? Я, страшно тебе, вот. Осман. А. Ковчеге хӀанзчо хӀама хац сона, вай точно. А. Попов я, царас положил. А, информация ми, то, что он сам ставил, а бабди. Ай, цар далош кхы. Уазикаш хеша долхаш дийша е? Саг вича ша. Я, дац алшо, да, дац алшо, дац, да. Он же просто так заблокирует, а я там аккаунт же буквально. Ё, хьабис. Ё. А, этот, цхьа выступ, цхьа Ахьмад, Ингушетия ва, Москва ва. Ингушетия ва. А? Ингушетия, Ингушетия. Как она, Ингушетия, родная? Нормально. Саняра Ингушетия ва. Да, Москва часто ду гость ва, Москва. Ва, чу да, дукха, из хьанчул да, хьу, Москва ва, да. А, он цигар уже гӀулакх, да. Нормально, гӀулакх хантик вал я. Да. А ты это, салбохуча, а ты? А, машалла. Фия, сацас кудыш да цига? Аз дент уже давным-давно. Серьёзно, я? А. Серьёзно, дент дас? Ну, да, да, гӀат, къаста, ца кхо. Ана, намиш тут, долбану кидать. Дод да, ди хоя. Да, ла, из дод ди, ну, кам иш. А, я уже есть. Из харт хоя, блядь. Болик жив лишний. Цу хоаста гора вал я. А, из опасно. Тасол, а вот, да, тасол барбич. А, из хьадера, тас кудери. А, ё, ё, ё. Блядь, сюда кайф миссию, барбо. Ага, хьат бехр, атак! Хьат бей, ца, ца, ца. Атак! Пускай подойдет поближе. Право, право, Осман. А, Рустам дал геш тол, это, бол. Давай, Рустам. Давай, Рустам. Осман, мишта детташ герз? Снизу принимай. Гранат хьаштоций. Положение жидкий ихши. Нера, ихи латтонз, Осман. Дар муала, Осман, хьачквалитла. Ора, не, не, ери, дачмага, не, иц, нера, ихи латтонз, хар. Не, да, было. Вроде нера, да, арен, дегвара, арен, угон, зе. Обойдёт, значит, да, хочу, кура, да, хочу. Рустам, я наблюдать, да. Мишта хьара? Ава, хьай, хьанна кулдаш ва, хьай, хьай. Вагар хьона, баргвенцаран Осман вудж. Направо вадар хьона за этот дом. Цига хьалодар хьона. Рустам, тӀехьашка хьажал. Юха хьажал, юха хьажал. Звук, да, ну, добивай, добивай. Хьаврила. Вар лац, вар лац. ТӀехьашка хьажал, тӀехьашка, с лестницы хьажал. Хьачувал укхаза, хьачувал. Марш. На, из вон, ай, контролируй. Аса еру. Висит. Сиди, сиди, во, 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 во. Ай, граната скятся. Держись! Вот. Откуда? А вот он, вот. Держись, Осман. Просто быстрее. Эй, я ханца, ой, положи, жидкий, я. Ой, а, Саша, а. Алло, я. Фотоски, я. Сразу сделай. Результат цвет. Ладно. Кура дар после ма вес. Ам бажго яла. Шей ча ати ети декün. Теп гел. ХьатӀа ву, хьатӀа ву. Всё, да? Доводишь? Вроде бы всё. Йихи цаш хьатӀабаьхкаб. Деррига Осман вар из, да. Осман, более тихо. Ва алейкум ассалам. Машин. Да, да. Алхьамдулиллах. Лежа аз, правый кнопка мыши, а то и любой значок один. А, унги, унги. Я, хала. Да, значок и аз атхокъ дешни, мышь атхокъ аз, любой хӀама атхокъ я. Кабян букуч. Ну, да, хаса. Тяжко. Я, ой, не? Малар из артаса? Бакъа, а, про. Я, я, ва, сун. Я, хьавал сун йихи. Просто. Амма. О. Хулилга. Ама, сун, сун, ара, ара, ара. О, да, бекъа, барбош, не знаю. Да, ехать. Ага, да, худдас. А? Фу бахьан да паччахь? Бекъан, а, а. Из правый мышка ӀотоӀабе фу ду яхар? ДӀадахьа и кхавра, АФК гонга чаш вахавра. А, фу, хой, правый кнопка мышка ӀотоӀари. Расположение файлов, открытие, запуск от имени адреса, хӀама хул дукха язя. А. Значок Ӏотаьккхача, хӀама от, Ӏажели, вой, хӀама ӀотоӀа. А. Из удаш хусар, а удаш, хьа удаш, а удаш, хьа удаш хусар, нихи. Да, из первый раз хосун бал, да. Осман. Даже смотри, Осман. Из юхьанас, СКС, М16 юхьанас. Там Discord бий, примерно. А вниз перелистать три, мышка цани, ю халет ши хамич. Компьютер виц. Компьютер виц. Центр зоны душня. Лама бе. Включай, значит. Хьалъэбаьр хой хьона, хьавалари хьона. Мича етт? На Е, Е. Ераш ба хьона, на 70 ба. Цхьа ур. Вот урод, валнадир из, ушёл. Да, колонна йип кӀай. Цу тӀехьашка ба хьона, цхьа валар, валар. Цу тӀехьашка цхьа ва хьона цига. Да, на 75. Отметка яьча. Гриб дий кӀай долаш, да, дым тесача, дым тесача. От него слева гриб дали. КӀай гриб, на 70. Цу чу ва хьона, второй этаж, хьатӀадоагӀар хьона цхьа. Укхазахьа ва хьона, на 160. Хьажа домашний, хьадехьаваьв хьона, да. Выше тоже ещё один. Мужчина. Прикинь, ма зоне ве. Зона, а что? Хорош. Мича вер хӀанз? Дроп тасай, прикинь, на тяжко. На 280. Вихи сацар мотоцикл. Да, улица на 355 вон ца. Автобус спалился. Окружили нас. Да. Ёпта, блядь. Отпалено. Трупаца тӀом дем дика вай. Укхаза хьаетта, гураш дийр хьабула. Надо спалить их где-нибудь. Э, кхаллар хьалча, уж лох, лох, лох. Са, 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 сиди, сиди. Сидим, сидим, сидим. Да, зачем дуя? Держимся. Хьажал, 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 ну. Забить эту мразь. А, лутаться, фир. Хилиться даже вон. Хьажал. Гранат тосс. Второй, да? Аптек, аш. Ки. Шлем хьами хьажцӀа. Вот ты мразь, не успел. Хьажал, хьажал, хьажал. А чё гонка? Хьажал, хьажал, хьабоагӀа. Сюда чё вали? Хорош, дика дийр из. Вот. А вы что? Цхьа, цхьа, вон. Ты мразь. Ши да. Ну, бля. А, у тебя, фу, цхьа ма хьабаргиц. Ва, цхьа ма хьабаргус, йо, центр зона хьалаьц. Да, Рошан, саг хьачуйо. Давай. Уроды. Султан хьачуйо. Султанчик, тут. Султан. Амар. Ауре хьачу. Султан. Султанчик. Ты тут? Загрузиться, да, выкинуть просто. Тайм, вот загрузиться, ах ты же, считай. Груз, груз, груз. А, новую карту вашта, да, что он? Вы зависите, тест сервис, да? Фуфло. А, ва, кайф, кайф. Ва, зависать, да, цик, ну, а так красиво. Ну, зависать, фуфло. Ай, противника хорошо видно. Всё, вот именно, кайф. Самый большой минус этой карты фуфло. Ну вот крыс меньше, вообще почти нету. Фуфло. В домах, в домах. Без имени. Султан, ассаламу алейкум. Брат, BP что такое и как их заработать? Ай, права, ва алейкум ассалам. Ахмад. Ну чё? Брат, BP это здесь игровая валюта. Не сахар. BP. Как прошифровывается, хочешь? Бекха. Безопасный бензин. British Point, а. Чем больше играешь, тем больше их дают. Я даже не знаю, на что это тратить вообще, на самом деле. Ты его хамец у вас, походу. Короче, бесполезная вещь, она нафиг не нужна. Короче, он не идёт. А я кто лез? Шарман. Бекха. А, Бекха. Бекха. Шо? Фи, надо этот, нам как-то этот, твоим отцом надо пересечься, переговорить. Получится? Ни хрена это не получится. Почему? Я не сказал, там у тебя доступа не будет, если... Нет, я говорю, самый выгодный его, Жахас. Они-то его спустили до 300 тысяч, а уже кегар бизнес. Ну вот я и говорю. Ну вот, а у меня есть вариант на 500 тысяч снова поднять это всё. Это? Чё это, 200 тысяч лишние, что ли? Они такие мелочи не замечают, братан. Да, да, конечно. Если бы они такие мелочи не замечали, на 500 тысяч аукцион участвовать, да, скажем. Ахмад! Бам! Фу де ац, да, арвяну сумболурцу. А вож Ахмад хьачуян. О, ва алейкум ассалам. Хьачу вожу, мехтик юна. Чё там? Где там? Мехтик я вал хьачу вожу. Хьачу вожу, на, дыгаш, вожу. Запустил игру. Я мчусь на крыльях ночи, а? Бекха, хьа игрок, хьанен таро хӀама? Моджо, папа, фи, шевелюрич. Да, БВМ без правил, агуа, зор, качок, вот, уличный боец. Да, вот, центарец. Да? А, бека. А спешил я, отца, а пока что, бая вот. Ваха халта, ва. О, да, я, да, как вы халта, да, сам вот, абсолютно. Осман, гуж я хочу патрахами. Халу барген согласен. Да. Иштта бек ха вах шо, чит хо. Это видео мне показывал. На сегодняшний день последний макрос же, видишь. По последнему слову техники. Когда добавить зимнюю карту, не знаете? Фан. Завтра, да? 19 числа вообще. Обновление 19-го было. Ту-ду-ду-ду. И школе или северный? Айр Мачал. Самый сексуальный игрок по версии Максим. Мачал. Ну, Хасан ва уц. Магау. Да, мага, что-то всех он начал ближе к концу дня. Тахан вайна вац. Опять со хӀама хьацо, ама хо. Ила я яха, са кӀорд вялха, блядь. Ладона. Ай, бля, новости, новости, бля, читаю. А поделись, поделись новостями, чё там, чё? Ма дела делиться, да. Прямой эфир. Прямой эфир. А, да, хорошими вестями. Я, ма дукха нах ба цига. Бака. Вот метку, а ну зачем так делать, а? 3579, согласен. А, всё хорошо тогда. Тогда прощается. Ну, Ахмад вон он коуч. Не, Ахмад, он чип хасо. На крайняк мало. Колосы, колосы, ча? Хьат вахшан, лимлил. Хьат уйхи вецо. Я, я, мосан. Ио мичоца шоца волга. Боржеле дери хӀумс. Крик. Интересно, ведь сону яхача, бля. Я, я. Бекан, дери хӀумс. Бронежилет видал? Видал, не знаю, видел. А вообще, мухтян, хала. Хала, худа хала. Чи я зухал. Хозяйка, а мне таичи. Я и тай, бля. Тут пирог, мирог, бля. Вот, вот он плюс женитьбы, да, Ахмад? Эй, канал, да. Да, да. Чё, советуешь, да? Ну, да, да, да. Да, цо, да, короче, а то, да. Сразу сдаёмся. Без сопротивления. Да, да, да. Сопротивляться, да, да, да. А, советуешь, лосун ака, ши из пол проворачивать тебе, а мы с проворачивать. Да, советуешь делать, бусун, женатый пацан. А, совет, а, фига. А? Совет, далибог, я думаю, да. А, проворачивать, масса. А, нормальный калибровка, видите? Мелочи, хватит, блин, нет, нет. Компас там, всё. По часовой или против часовой, да? А, туда я проворачивать, мича да хьажа. Опытный день класс, всё. А, да, на, всё, что голосом я. Блядь, а я прямой эфир, ну, блядь, цхьа дукха бола, я вообще, ну, здоровый, вот, блядь, глупый, а что, блядь, бегущие извращенцы, я. Наволочки. Хьаде да, ай! Хьаде новкъостал, а! Йола, значит, газ был. Вау, вау. Ну, отвлёк он меня, да, шалава, в одну дави. Ничего. Шурак, что я аж гусу. Са контора парик ма диллаге. А, бекан, аж гусу бага. Блядь. Ну, шара, блядь. А, читерские позиции занять, да, вал, бекан. Точку А, голда, читерские позиции, а, зикер. Бекан, со вар. Ер мича ха, аш дура. Мича. Кхы гаьна моттиг корая яц хьона. Бекан, арш хье. Да я, да? Тир камера, антазу. А, вот. Ну, встретить гвоздик. Ну, тань. Аш та чуа. Чумок, давай. Рак. Сакна хьаетт. Да, Ахьмад, тийша болх сона. А дала, дала, керта тула, хьожия. Керта тула. Машин деш ваха. Ай, машин деш. Бля, хьо да. Абуди, шиндар мочи, да? Слева, вон, левее, левее, левее ещё. Второй шли, хьает. Справа хьает, со школы хьает там. Ой, сей, сей. Можно. Дела, из хьалха гуш не больше прицел был, я на говорил, хьалха хьамил я. Хьалха не больше. Сани. Клавиатура, стрелки. Тут камера атла не А заметил. Мишта камера атла? О, микрофон камера есть уже. Ага, ага. Атла не злахил. И ссылка хьалха не любой хьама атла, бра. Ут, вот хьалха. Цун цхьа юрист а, хӀун я. Ой, мича бе? А, цхьа гуш хул. Во, выше. Рядом совсем. Выше, выше. Во. А. Вот, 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 а вон. А, уго. Хорош. Ой, ой, ой. Красавчик, бегает. Блядь, муслим, су мишта лаьца вейлем, блядь, я тиша воху. Муслим, добить тюрон, ха. Добить тюрон, ман. Вот. О, в школе в эти. Так, ты что, ты же. Квартал сон Ӏокхетаргвоацаш, фу, мишта фу кнопка есть, сразу дӀаволалуш. А то служу. А? Алло. Ну что? А Ӏокхоссаваларе, Ӏокхоссавенна, сразу шаг баьза дӀаволалуш, фу кнопка есть. ДӀавала хьай, варел рахт бая. Фу кнопка ша юцар, ловш вац, сабар де. Ай, хӀама дӀаваккхар хӀанз всё равно. Рачел. Да, хьаштик хотя бы. Выстрел же вара бука, да, хьашка. Дай бог, а? Я 57 человек, шоай бабрик, я извиняюсь. Ну, вот. Отец класс. Тип, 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 ай. Ай, наоборот, ах. Вперёд, назад, ах, ма, а то где они, где? А? Тони Монтана, а то вот или прицел. Я бы нах, я бы нах, может быть. Маршал, название баги, первый опшн стопудово. А, йо, али, йо, всё. Жека. Ага. Ачка за видео глянь, йо, там. Ага. Йо, там есть, да, там видео. А. Избили хаумосу. Всё, я. Где вы, раки, а? Срочная новость, ох. Так. Путин повысил пенсии военнослужащим. Кайфи. Сколько? Всё, во имя Отца, лома, чё? Конечно, бля, военнослужащий, он поднимает всё, потому что ему невыгодно, да? Военный без. Короче, пенсия хӀанз 27 тысяч хургда. Не хило так, да, 27 тысяч? А, вообще да. Просто пенсия, а хьо просто пенсия хьо водаш, хьо кӀезига ахча дӀатӀадалча, цхьа 40 хьадийш. Вообще, ну, стандартный пенсия дика деций. То хьо цу аэропорте хьо болх баь волаш, хьо пенсия вахача, 11-12 бӀаь тума пенсия хургдац хьа. Хов. А, какая видите? Цига пенсия хургда ма хьийга. Включай рак. Ал пагаре атӀо акъа вар, баргучу. Чени чара, а, машин ихта. Хьанехи уддуш. О, ваха, да, вот ваха, вот. Из вот хьанехи бу, хьанехи бу. Бля, со мага хало мотт, ёр, ну ёр вообще халкъ ну мац. Он рекорд жу. Ай, бата, ай, цӀенош уддуш хозучу ехи. Хьал арвар латун, хьал ларда ехи арвар бун, йикъи йол, Ӏудди. Юхьа карт бӀаргагой йикъи. Юхьа карт Мухаммад Калашников, Рустам Гангста. Архи, зачи, бӀаргагуц. А, алхьамдулиллахӀ, ну, йикъ болу. На поле. Харвард, Харвард. Смотри, тяжкий, они дакъила эти, ты не слышишь, как они подкрасться до дома. Да, да, да. Мухаммад Калашников. Оп. Это была твоя фатальная ошибка. Чё, фатальная была? Галашку ба. Галашку ба. Ай, всё, да. Стартер йихмиш тигр сразу. Алло, хоть. Самое прикольное, с одного выстрела, с первого выстрела попал. Заметил, Бека? Да, вот гранат. Хочу, ну, Вайнах папк, да ёпта. Пошли, во, Влад, вала, что. Мета вала вообще. А мета вообще, да, блин. А, хуй там. Это было, гранат, знаешь, гранат, это гранат, гранат. Сабр, ай, сам он знает, сам вот уж. Я, ладно, с ним борьбу вёл, он знает. Ай, бля, тут ладно. Добить, добить. Слева, слева, тут. Красавчик. А вы вообще. Еру гангстер. Бабарон, всё, бабарон, ауш. Вот я хату идём каряка. Суита фэр, вон. Макрос хьалутадар он. Сунух иттер. Да, вот. Одиночный калаш, это же хайма веню. Куда? Одиночный, а? Фу макрос, фу макрос, фу Майкл Тайсон. Я просто, я патроны контролирую. А есть герцог патрон, что поэт, я патрон. Миллер хьо, всего патрон миллер, короче. 170. Кизги, я. Самое интересное, ну, мар. Так, Осман, в чате, ай, я Сосновки, ё, зон. В чате уже ставки же, через 10 секунд зона пойдёт. Осман, бежать тебе надо. Легу, ё. Ё. Мастер, калла, я. Топ-1, ну, топ-1. Топ-1, я жизни, я тут топ-1, я легу. Ва, Осман, зон йоагӀа, латта дӀаювхац, итт зон. Эхь, баьнна цу саги из лут дӀакхоачарг йолчун. А, тоже, ма, я хан да, да, бор, хабоди унза, баш, хули унки. Эй, да, хули унки. Беги, Форрест, беги! Примерно унза вола, зна, зоч. Маша хам. Валя, мы только обвести не лезь, она на. Привет, унза вахвес, а, метри. А, вон, ну, хабо. Вон, ну, да. Вон, ну, хала. А, успеешь, успеешь. Здесь срочно гана. Машина кхоач нормально. А мы что, поедем, бля? А здесь что, брат, ещё что? Да, скилл. Ай, маршал, ой. Маршал вооружённых сил. Название ёхк надо. ВВС, ой. Хьайна ца хой, я. Конечно, маршал, я. Пенси мел тхьаях, э? Ахьмад. Хеда, юкку а яхай. Мел да яхал? Аба хаб юкку рус. Мар, охранять. Вайга, би, аба хаб. Я, вот что. Американский цар самолёты, полный момент, вау. Вай, наших, других аэропортах они есть. Они летают на самолётах, а вот в нашем аэропорту убрать. Куда нох, куда нох, он. Эй, ты понял, понял, короче. Нормально же, пока бог без бог, короче. Один, короче, подошёл к Ехуеву, когда он приехал в аэропорт, начал у него просить там добавить зарплаты, не хватает, что. Беру, беру. И он, короче, поднял, да, он поднял тему, говорит, нафиг они вообще нужны, короче, убрать их вообще, и, как бы, меньше, и, короче, а пицца зарплата? 20 тысяч, да, зарплата? Мухаммад Калашников. Ковчеги ханар хаза дешала. Метик, отели. Да. Мухаммад. Без политики, Мухаммад, без политики. Ковчеги ханар, ковчеги хан. Тхо Сосновка, ханар, субсуал, да. А, фу карте, тхо эрлин бенгир. Со вас? Амалелуш, хьавош. Отец, хьачул. Давай. От мох кема пала. Дика новкъост вар хьо, Бекхан. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Мухаммад Калашников. Алшхар ца акхагранит хихиё кадиныш. Да, ховш ма дац Мухаммад, со вац. Мухаммад Калашников. Ховш ма дац. Там додо машина ачахин, а посылки о, бля. Да, сейчас он. ХьадоагӀаш зони, минута 20. Зони Сосновка. Мост дӀадолаш. Мост, я, бля, бля. Всё, Мухаммад, о, вот. А еза чун, ну, таяхъ. А я есть, блин, это вот вообще. Блин, а то Вася. Нормально всё, пацаны, расслабьтесь, всё. А мы волнуемся, да. Вот это я беспокоюсь. Мухаммад Калашников. Чич бензин хургдац. А я говорю, да, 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 бессмертие. Алла остановила. Бензин шорт, да? Бензин Маганайн. Ну, хорошо, короче. Или через мост Алихан, который я крайне уверен, что ты проедешь, ты. Я, ай, автоматом младший. Я на 100% уверен, что ты не проедешь мост. Вот. А вот я хотя до зоны дойду, я. Я? Подоловить я. Ой, ой, забудешь. Ла, мат мух чала. Всё, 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 всё. Пока. Да, да, да. И. Припарковать раз, да. Что делать, да? Перезарядка, его. Если бы ты сейчас через мост поехал бы, у тебя был бы вариант, потому что они сейчас на лут обоим дукъа. Аэродропе. Не, это мост ба будет засесть. А это засесть где на мост? На улуке. Мост, зон, мост, мост. Да, мост, мост. УС-2, короче. Топ мел гу яр вар. Топ-10 хьачувиш? Топ-1, йо. Топ-1, йо, а. Йо. О. А, хьежвенча. Уже шин ставка 1000 рублей. Цхьана 500 да, воча 1000 рублей. Всё тогда, 1000 рублей, да, сейчас. Ну, дӀахо мо дӀалузим, алу яхкиги, ой, ой. Ацун. Как возьми, чай, там ложка, я. А вот всё. Бля, машина хьатӀаваьлча ба, я здесь. Со мост должен, мост должен. А, кто-то слышит? Какой-то звук я слышу. Аккуратно, аккуратно. Разгон хьаэц. Я лечу к вам, пацаны, ё. Прям на гостю. Мула, да, мула. Пушить. Уж Ӏовужа ма везац. Да, Ӏовужаш я. А, хьатӀавоагӀар хьона, хӀаьта хьахозаргва. Из бӀаргацигаш хьо хургвац. Цхьан снайперца зацелить вай. ТӀох. Бля, миномет хьалатъянц. Бля, последний хуй, бля. А, да. Первый хьожжа цу машина уж гу. Хачапури, а то идём. А, сона саг вар са хет мост. Ого, тула. А, чё? Дроп мича йир, а? Я, да, да, хьа. А, это сходило. В смысле, а? Йо, гвац у нас, по-моему. Даже гвац. Ам шайир доп. Слева. До последнего, мола, хӀанз мола. Не надо, подвод. Ой, позиция, давай. Дика хургья. Адал. Это моя позиция. О, хьаки, аули. Это моя зона, а? А, хьаяккха бохк. Да, вот до моста максимум дӀаваха, хьачӀоагӀа. Хьаетту, хьаетту. Ну, нет, да. Цхьа водача нах бар тхо ма. Нах ба. Валла, анда да, совет саг. Со. Пулемёт. Айо-ка. Ишт муа, муа. Хьагучва, хьагучва. Чава, я. Ну. А, да, да, да. Мой, Сахара. Бля, топ-10 наш хашин. Да. ВорхӀ лайк оттар хьона, Осман. Оттар? Нормально, вроде. Седьмой лайк тебе. Ну чё, Бекхан, чё? А, как сказать. Бекхан. Группа, да. А пока вот. Со вац, дӀавола йоахар цо. ДӀавола. ДӀавола йоахар цо. Цо вон ту вас. А давай. Шо раьза дале, из дукха перерыв ю. Не, 10 минут на чай. Что, разойти, да? Цхьабола яьккхар. Осман. Моттиг дӀа ма йо. А, Осман. Аслан Балаев. Фи дарвах, бекхан дарвах, готово. Перерыв ю, это. Ну, давай перерыв. Ай-яй-яй, я. Перерывчик.